Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ngemeko kaLucas Ribeiro. uLucas Ribeiro kumfana omdala ke uthe wantinga ubheka phaa kwelaseBrazil kokwabo, emveni kokubana kumfana omdala ethe wabeka uyasigqiba ke isibhambathiso sakhe nelaa qela lapha eSpain. Umfana omdala uzothi ga ngoku akasana team ke kuyi-free agent umfana omdala, akho team ayidlalelayo. Kuthiwa ke ngaloo mahlebezi ngaloo magama ngumqonkqozi ke ngoku phaa kwiqela leKaizer Chiefs, into yokubana nanku ke ngoku Ribeiro bafana abadala akanatim. Nanku yoqala ngoku impilo eBrazil yocinga into yokubana uzawuphuma bheke ngaphi na kule sizini izawuqalwa. Kuthiwa ngoku nantsi ke itshansi yenu ke makhosi nizibonakalisa phaa ke uRibeiro njengokubana ke eyi-free agent. Kuthiwa ke eyona nto ingamandla ke ngoku ne-Orlando Pirates isukume kakhulu entweni kaRibeiro, nayo imfuna kakhulu uRibeiro phaa. I-Orlando Pirates ifuna ukumthatha, ifuna ukumxhewula. Yabona ke ngoyiqale ke le nto inika ubuzazi, inika ubunzima ekungazeki noba ngoku uyawuwela kweliphi icala, kodwa kokubalulekileyo uRibeiro kumfana omdala kuthiwa uthi akakayigqibi into ayiqale eSouth Africa, into ethetha ukuthi iminqweno yakhe ke kokubuya back eMzantsi Afrika. Akwazeki ke into yokubana uzawubuya kuRibeiro ajoyine eliphini iqela apha eMzantsi Afrika. Khumbula kaloku into yokubana ke le nkwenkwanyana bedlala phaa kwiqela leMamelodi Sundowns, iskore phaa i-13 goals umfana omdala, ena-55 appearances umfana omdala phaya ke kwiqela leMamelodi Sundowns. Noko loo nto ixela into yokubana ke performance yakhe uRibeiro ibintle kakhulu umfana omdala, beyenye yee-players ke besisezingeni eliphezulu apha kwikiligi yalapha ke eMzantsi Afrika phantsi kweBetway Premiership. Okwangoku ke umfana omdala uyi-free agent umfana omdala, ngoku uphumile kwelaa lizwe laseSpain. Kuthiwa ke ngoku phaa kokwabo eBrazil apho ke ayoqala phantsi ukucinga, ecinga sezinto yokubana kumfana omdala uzawuphuma bheke kweliphi na icala. Kuthiwa ke ngoku Kaizer Chiefs nalithuba lakho ke ngoku, vela tanca uzokwazi umthi hlwip uRibeiro uyombethelela phaa eNaturena. Lelona cala, lelona ke yiyona chance inkulu ke ngoku yokubana iKaizer Chiefs izilwele ikithatha iplayer ke noko esemgangathweni ophezulu, ikizama ukumthatha phaa uRibeiro imfake izomdibanisa ke nesi squad esikhoyo. Kodwa ke kuthiwa ke ne-Orlando Pirates nayo ime ngeenyawo yamfuna phaa uRibeiro. Asikazi ke baphulaphula into yokubana ke uyawuphetha ewela kweliphi na icala. Ningangena ke nani ke baphulaphula nisho into yokubana ke nina niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.